Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ September pa 5 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi, nuˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 14 leh 15. 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4, ka naˉ 14, 15. Awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ laꞈ sheh taˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ tan te leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ yawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ piˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ leh te-oˆ meh. Nawˬ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la chehˇ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Laꞈ shawnˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Heh puiˉ hk'aw lo teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpoˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˆ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ shu aꞈ kehˉ mawˇ ve chaw hk'awꞈ tawehˬ hpehꞈ leh, cuˇ yiˍ kaꞈ shu aꞈ kehˉ cawˬ jaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi htaˇ htawˇ laˬ ehˉ le pa taˇ ehˉ teˇ hkeh chi laˬ leh, Oˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ loˬ, hk'awꞈ tawehˬ loˬ, daꞈ jaˇ ve ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ a ciˉ piˇ laˇ ne tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ htawˇ laˬ le ngaˬ pa taˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ a ciˉ piˇ laˇ ne tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, hk'awꞈ tawehˬ lonˉ chi htaꞈ maˇ k'oˆ le. Nawˬ maˇ shiˍ ve htaꞈ taˇ coˇ caˇ. Nawˬ shiˍ ve htaꞈ leuˉ leh shiˍ tuˬ te k'oˆ piˇ ve ceˇ. Pa taˇ htawˇ laˬ chi na maˇ g'a, htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ma, hk'awꞈ tawehˬ lonˉ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ tehꞈ k'awꞈ na nyi piˇ htaˇ, nawˬ hk'a leh g'uiˇ gehˬ jaˇ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ yoˬ. Nawˬ g'uiˇ gehˬ jaˇ ve pa taw, nawˬ suhˆ cehˬ taˆ tuˬ ve kaꞈ taˇ dawˇ nyi. Iˉ kaˆ lawehˇ tuˬ ve kaꞈ taˇ dawˇ nyi. Nawˬ kuˬ hkawˇ hehnˇ jaˇ tuˬ ve kaꞈ taˇ dawˇ nyi. Nawˬ g'uiˇ gehˬ ve chi ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'uiˇ gehˬ tuˬ ceh tiˉ nawˬ coˇ caˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ, hk'awꞈ tawehˬ lonˉ chi pa taˇ htawˇ laˬ htaꞈ chi hk'e shaˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve to nuˇ to shaˆ ve awˬ lawn a poˍ chi ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ pa haˉ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ na g'a tuˬ awˬ pon a poˍ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ chehˇ ve, cawˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ leuˉ leh na g'a tuˬ awˬ pon a poˍ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a cuˇ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ shi ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 14 leh 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ tan te leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ piˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ leh te-oˆ mehˍ. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ leh, G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh, nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ oˇ ve chi, nawˬ g'a ve laꞈ shawnˍ oˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ taw ngaˬ hui ve laꞈ shawnˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ leh, pa taˇ htawˇ laˬ ve yawˇ ve laꞈ shawnˍ chaw g'uiˇ gehˬ jaˇ ve k'o, g'uiˇ gehˬ tuˬ ceh tiˉ te, nawˬ suhˆ cehˬ taˇ tuˬ taˇ dawˇ nyi k'o hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ piˇ taˍ laˇ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ chaw teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ G'uiˬsha chi laꞈ shawnˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12, ka naˉ 8 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ ceuˬ piˇ k'o, awˬ nu ve teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ ceuˬ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu g'a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu geh laꞈ shawnˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a taˍ ve yoˬ. Oˇ ve chi ngaˬ hk'aˇ ngaˬ huˉ yeˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon yehˇ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh yehˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh laꞈ shawnˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ shiˍ puiˉ ve, cuˇ yiˍ anˇ tuˬ te puiˉ ve, bon maˍ puiˉ ve, tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw puiˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ laiˉ ceuˬ G'uiˬsha piˇ taˍ ve k'oˆ ve chaw, awˬ laꞈ shawnˍ teˇ maˬ ceh cuˇ leh nyi ma uiˍ chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui g'a taˍ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ ceuˬ g'a taˍ ve yoˬ. Ngaˬ g'a taˍ ve laꞈ shawnˍ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi, a shu yawˇ hk'aw yawˇ shiˍ tuˬ loˍ ve. Liꞈ hk'aw k'a puiˉ ve laˇ, liꞈ hk'aw bvuhꞈ puiˉ ve laˇ, bon lawˬ puiˉ ve laˇ, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve laˇ, anˇ tuˬ te puiˉ ve laˇ, chaw naˬ gu na-e puiˉ ve laˇ naˉ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve maˇ shuˍ daꞈ ve. Oˇ ve lehˬ, Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve chaw ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Maˇ pawˇ-a k'o teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Laꞈ sheh awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ hkui sheh maˇ pawˇ-a k'o kanˉ maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ to hk'aw ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw teˇ maˬ leh teˇ maˬ caˉ daꞈ cuˇ daꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a ve laꞈ shawnˍ k'oˆ ve chi kaꞈ teˇ geh g'a pawˇ te tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ laꞈ shawnˍ g'a ve ngaˬ ve laꞈ shawnˍ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to jawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to kaꞈ a shaꞈ 55 hk'awꞈ hk'aw lo chehˇ ve, bon kanˉ te ve kaꞈ 31 hk'awꞈ hk'aw lo gaˬ la ve, yaˇ nehˬ hpehꞈ leh nyi ma pfuhˇ htaˇ awˬ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te k'o, oˇ ve laꞈ shawˍ g'a ve hehˉ dawˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yaw leh maˍ ve laꞈ shawˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, teˇ nyi po teˇ nyi ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha yehˇ laˇ ve hk'e g'aˇ hteꞈ bon hkawˇ maˍ laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ, bon maˍ puiˉ ve laꞈ shawˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh, yehˇ ve htaˇ ngaˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Na laˇ paˍ kaꞈ loˍ ve, htawnˍ laˇ paˍ loˍ ve, caꞈ vawˆ laˇ paˍ kaꞈ loˍ ve, bon maˍ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ce laˇ paˍ kaꞈ loˍ ve, g'aˇ gaˇ paˍ hk'a biˇ cawˬ ve, ngaˬ te g'a ve teˇ hk'ehꞈ ceh tiˉ. Ca taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'aˇ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. A shu yawˇ g'a taˍ ve laꞈ shawˍ chi htaꞈ leuˉ leh cheuˬ la tuˬ, leuˉ leh puiˉ la tuˬ, leuˉ leh daꞈ la tuˬ awˬ pon, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te jawˬ tuˬ loˍ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ laꞈ shawˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve, oˇ ve chaw teˇ maˬ tiˉ uiˍ tuˬ ve maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ pawˇ leh te tuˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ chi g'a maˇ la piˇ ve yoˬ, g'a uiˍ la piˇ ve yoˬ, g'a mvuh la piˇ ve yoˬ, g'a cheuˬ la piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ haiˉ piˍ tiˉ maˇ g'a hpehꞈ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 14, 30 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, teˇ g'aˇ 5000 2000 1000 piˇ taˉ ve k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ a ve. Hk'e taw 5000 g'a paˍ teˇ g'aˇ chi 5000 g'a tuˬ, 2000 g'a paˍ chi 2000 g'a tuˬ, 1000 g'a paˍ chi 1000 g'a tuˬ awˬ pon yawˇ kanˉ g'a te tuˬ ve, maˇ g'a yawehˇ tuˬ awˬ pon, maˇ g'a yawehˇ tuˬ awˬ pon kanˉ g'a te tuˬ ve hpawˇ mehˇ la 1000 g'a paˍ chaw mehˇ la dawˇ leh, shu-e la dawˇ leh, maˇ shiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'euꞈ yuˬ la ve tehꞈ shiˍ ve pa taw te haˍ ve tehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve k'oˆ ve, yawˇ dawˇ a ve kaꞈ yawˇ cawˇ a ve k'oˆ yoˬ k'oˆ kaꞈ, oˇ ve hk'aw lo htaꞈ maˇ cawˬ le. Risk yuˬ ve maˇ cawˬ, coˇ caˇ ve maˇ cawˬ, te nyi ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ shehˍ hpaˇ awˬ yawˇ hui teˇ g'aˇ le, yawˇ 5000 te g'a tuˬ ve chi hpaˇ, teˇ awˬ 2000 te g'a tuˬ ve chi hpaˇ, 1000 ceh tiˉ te g'a tuˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ nyi leh shiˍ a leh hk'a caˇ ehˍ piˇ a ve, hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ coˇ caˇ nyi tuˬ loˍ ve, maˇ te te maˇ coˇ caˇ te te baˬ ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi leuˉ leh shiˍ la tuˬ, leuˉ leh puiˉ la tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ ve yoˬ. G'a chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a te ve yoˬ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te htaˇ ngaˬ hui g'a ve laꞈ shawˍ chi leuˉ leh k'awꞈ shiˍ la ve, k'awꞈ cheuˬ la ve, k'awꞈ maˇ la ve, maˇ yehˇ yehˇ te baˬ k'o lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a taˍ ve laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ maˇ la tuˬ, awˬ bon cawˬ tuˬ, uiˍ la mvuh la tuˬ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ceh tiˉ yehˇ tuˬ maˇ heˆ, shu htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve awˬ lawn. Oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui awˬ daꞈ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4, 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4, 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ bon g'a taˍ ve hk'e, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'oˆ chaw, yawˇ kaꞈ g'a ve, ngaˬ kaꞈ g'a ve, oˇ hpaˇ kaꞈ g'a ve naˉ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ bon g'a taˍ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon yehˇ-oˆ. Ngaˬ g'a ve k'o yawˇ awˬ pon yehˇ ve, yawˇ g'a ve k'o ngaˬ awˬ pon yehˇ ve, ngaˬ g'a ve oˇ hpaˇ awˬ pon a piˇ ve, oˇ hpaˇ g'a k'o ngaˬ awˬ pon g'a k'awꞈ yehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ ceˇ. Nawˬ hui chi hk'e te ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon laiˉ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ, maˇ g'a loꞈ k'ai tuˬ, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'a piˇ tuˬ yoˬ. G'a ga tuˬ yoˬ. G'a tanˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ k'o, maˇ g'a taˍ ve maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a piˇ tuˬ, g'a pehˬ piˇ tuˬ ve chi ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawˍ htaꞈ yehˇ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ taˍ leh, awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ caˇ leh yehˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon chi awˬ yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ taˍ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpu taˇ hk'a biˇ shaw hpoˆ leh, haꞈ shaˉ ve teˇ chiˉ maˇ te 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 ve, saˍ laꞈ kaꞈ hk'a bvuhˇ maˇ caˍ ve, uiˍ la tuˬ kaꞈ maˇ te leh hpu maˇ la tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve uˉ nawˬ nehˆ leh yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpawˇ-oˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a loˍ ve laˇ, aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ ve le, ngaˬ hui saˍ laꞈ meuꞈ chehˇ ve laˇ. Chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a biˇ ngaˬ hui g'a ga piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui te g'a ve hk'e hk'a leh g'a te tuˬ yoˬ. Hpu taˇ k'o hk'a biˇ cawˬ ve, kanˉ te paˍ g'aˇ hpfuhˇ k'o maˇ suh maˇ k'awꞈ keu-e piˇ-a ve, ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui bon maˍ k'o k'oˆ chehˇ ve hk'e le, vaꞈ ma k'o awˬ yehˉ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve, awˬ hk'a bvuhˇ maˇ caˍ gaˇ, awˬ maˇ g'a caˇ taw maˇ k'o shu ve hko a loꞈ-e ve, shu ve hko a loꞈ-e ve pa taw leh awˬ hk'a leh maˇ g'a loꞈ-e piˇ tehꞈ leh chaw k'awꞈ pehˍ-a le. Shehˆ k'a peh htawˆ k'a piˇ naˉ leh k'aˉ pfuhˍ ve k'oˆ ve te piˇ ve, Ha k'aˉ jaˇ le. Chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ awˬ pon k'o, teˇ g'aˇ g'a taˍ ve teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ yehˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'a dehꞈ yehˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ yehˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo G'uiˬsha ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'awꞈ ze k'o awˬ leuˉ maˇ cawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh awˬ bon tawˆ la taˍ ve cawˬ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, chi ve awˬ hk'aw leh awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, daꞈ jaˇ ve haꞈ shaˉ hk'a lehˬ yehˇ ve ceh tiˉ yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve mawˇ haꞈ shaˉ paˍ k'oˆ ve chaw, hpu yehˇ puiˉ jaˇ ve, kanˉ te puiˉ jaˇ ve, yehˇ puiˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ mawˬ dawˇ shiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ha k'o maˇ cawˬ, yehˇ ha k'o peu eˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, yehˇ ha k'o peu eˬ ve yoˬ, yehˇ ha k'o maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw leh chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le yawˇ ti taˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui teˇ ceuˬ le le cawˬ lawꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ maˇ g'a piˇ ve yoˬ tehꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 9 ka naˆ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve, maˇ chaweh piˇ peuˬ, maˇ chaweh haꞈ shaˉ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi pa taw ngaˬ hui piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh peu eˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui yehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ peu eˬ ve maˇ heˆ. Daꞈ jaˇ ve haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tiˍ vuiˬ teh a leh tiˍ maˇ hteˆ k'o, tiˍ caˆ chi maw la k'o, awˬ caˆ suh ve awˬ hkawˇ htuˇ ve awˬ hkawˇ maˇ tawꞈ puiˉ puiˉ k'ai tuˬ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ ve kaꞈ, liꞈ hkawˇ maˇ k'a k'a tiˉ te chehˇ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ hkiˉ kaꞈ maˇ lawˬ leh yawˇ ve awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ pawˍ pawehˬ hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve taˍ laˬ taˍ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ shiˍ ngaˬ puiˉ ngaˬ chehˇ k'oˆ leh nyi ma uiˍ chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ mehˉ leh, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˇ leh awˬ bon cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, liꞈ hkawˇ g'aˇ hteꞈ k'a k'o g'aˇ hteꞈ k'a puiˉ la ve, liꞈ g'aˇ hteꞈ bvuhꞈ k'o bvuhꞈ puiˉ la ve, bon g'aˇ hteꞈ maˍ k'o maˍ puiˉ la ve, g'aˇ hteꞈ henˇ g'aˇ hteꞈ henˇ k'o g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ la shiˍ maˇ la ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ bon cawˬ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ htaˇ, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ tuˬ le. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ ka tiꞈ yeˬ pa taw, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ htaꞈ teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a taˍ ve laꞈ shawˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ kuiˬ lo hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ g'a ve laꞈ shawˍ awˬ pon awˬ yanˇ taˇ te peuˬ. Ngaˬ hui maˇ puiˉ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ ve taˍ laˬ taˍ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ taˇ te peuˬ. Oˇ ve htaꞈ oˇ hkeuꞈ taˇ tcuhˉ chehˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui oˇ hkeuꞈ tcuhˉ leh awˬ bon cawˬ ve hk'aw uiˍ la maˇ la tuˬ te leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te g'a ve laꞈ shawˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ September pa 5 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la htaˇ, bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ chi, ngaˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a taˍ ve le naˍ, chi ve htaꞈ maˇ la tuˬ daꞈ la tuˬ ngaˬ te-oˬ le naˍ, a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ chaꞈ nyi leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ cuˇ leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la ve kanˉ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ hk'aw ve naˬ ve, awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ leh, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha keunˍ ve cawˇ ve hk'e hk'a biˇ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ haˍ gaˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui ve dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ leh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh ga piˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi g'a hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ g'aˇ va kuiˬ g'aˇ peu kuiˬ G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ hpehꞈ leh nawˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh keu piˇ sheˍ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, yehˬ k'a hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suhˍ a shaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ pon awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ bon naꞈ laˇ. Leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to ceh hu uiˍ g'a leh nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a. Yawˇ hui loˍ ve awˬ bon lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa e G'uiˬsha loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chehˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ leh yehˬ k'a piˇ hpaˍ k'o bon G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'aˉ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai hpanˍ k'ai leh, awˬ bon cawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ a mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co ceuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Laꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ ponˬ tuˬ yawˇ te peuˬ. G'uˇ suhˍ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ, yawˇ nyi yawˇ a shaꞈ chehˇ ve. Laꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, co co chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a naˍ maˇ k'oˆ cawˬ. Ha lehˬ ve juˇ luˬ hkawˇ bvuhꞈ la leh, co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yawˇ meh htaꞈ kuˬ chiˇ mvuh, yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Co co laꞈ shawˍ nawˬ po cawˬ, awˬ g'awˇ bon chaweh chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Laꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, co co chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a naˍ maˇ k'oˆ cawˬ. Ha lehˬ ve juˇ luˬ hkawˇ bvuhꞈ la leh, co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, yawˇ gaˬ la tuˬ awˬ hkawˇ cawˬ taˍ. Co co G'uiˬsha geh lawˬ, nyi ma hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Laꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, co co chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a naˍ maˇ k'oˆ cawˬ. Ha lehˬ ve juˇ luˬ hkawˇ bvuhꞈ la leh, co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ